Mo kadongan jumpa mo saya di acara Palaboroha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Ia renungan sadario dibuat do siap buku renungan wasiat dohok judul Parangi ni halak na porsea. Nama rojaha mai sian hata ni debata di sada Tesalonik 5 ayat 12 sahatu sapu lalu. Dohok pangodol hononna sian sada Tesalonik 5 ayat 14 songonoma di doktisi. Alai wapoi mahamu aliyah kadongan sai paingot hamuma akan naso maradat apuli hamuma kasiotik roha aju hamuma akan nagale labas marohamuna dokpak saluhutna ngolu naso marguna ido bona ni hamatean ido di dok Johann Wolfgang von Goethe paduhanon paingotok kita asa tapake ngulut tadoho denggan bohado hita patupahong ngulu na marguna di tonga-tonga ni ngulutta itonga-tonga ni para saurata dohot akan na humaliang. Di bagian na parpu di suraton, dipasahat si Paulus do tuhurian na di Tesalonik. Asa dipature na sida ngulu di tonga-tonga ni Huria nang di parangoluan si Ganoparik. Na parjolo, ima apo-apo macamoton diri sa diri. Ima marhite na ringgas martaniang, madok mauliate di saluhut, puhut marlas ni roha madalani ngulu siapa hari parangi na songoni totudo boy mangaliw gogo di nasida mardalan puhut mangadupya karagam ni hamaolon na niadupan nasida napaduahon ima apo-apo pajongjong holong para hahamaranggion masya pula do nasida masya juan nasada do na asing di bagasan holong ngulu si songoni mapain lam tugu parhahamaranggion marsyurupan masitupahan di ngulu na lam tudengganna napatuluhon ima apo-apo pajongjong parsaora di Huria ditupahin nasida do pakobasio di tonga-tonga ni Huriay obar tuaka talenta na adong di nasida di jalo nasida do si paingot doho poda sian uluan nasida tagan mangulahon nasala nasida tung damedo parsauran nasida di Huriay masih jangkonan masih haholongan jala masih tangyangan Hurian itu harta tapajongjong ma hataridaan ni ngulu na maraparbue na marguna tu dirita sa diri tu akan nahumaliang nang ditonga-tonga ni Hurian itu harta. Amen. So ngoni mahata ni debata renungan di ita sadarion. Unang lupa kadongan like, subscribe. Jala bagi hotua kadongan. Alamat hite na dohot dohita mangurupi. Ulaun marbarita nauli rap dohot YKB. Yayasan Komunikasi Bersama. Mauliate Horas. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.